Anai tơlơi mơak klă hrơi Khua tal năm amăng thun đaŏ. Khua Yang dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui ơi Markô čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 1 mơ̆ng glông 40 truh pơ 45. Sa čô djơ̆ phung rai pơ Yêsu Khua, kwưh Ñu hăng tŏ tơŭt laĭ kơ Yêsu Khua: Tơdah Ih kiăng, Ih dưi pơagaih kâo. Yêsu Khua pap mơñai, jrô tơngan tĕk djơ̆ pô anŭn hăng laĭ kơ ñu: Kâo kiăng, jing agaih bĕ. Lơm anŭn mơtam, anŏ djơ̆ phung tlaih mơ̆ng ñu, hăng ñu jing agaih yơh. Hiăp kơhah kơ pô anŭn, Yêsu Khua pơđuaĭ ñu mơtam hăng laĭ: Lăng hŏ, anăm laĭ hơgơt gơt kơ hlơi ôh. Samơ̆ nao pơƀuh bĕ pơ pô hơduah, yua kơ agaih laih, pơyơr bĕ dŭm gơnam kar hăng Môsê pơtăn laih, pioh ngă gơ̆ng kơ gơñu. Samơ̆ laih tơbiă ñu pơphun pơhmư̆ hing hăng pơlar tui bruă anŭn, tơl Yêsu Khua ƀu dưi mŭt rơđah rơđông amăng kơđông, samơ̆ ñu dŏ gah rơngiao ƀơi anih hông kơdông. Hăng mơ̆ng djŏp anih arăng tơki nao pơ ñu. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Tơlơi ta laĭ djơ̆ phung, ta laĭ mơ̆n djơ̆ đŭt, djơ̆ khŏng. Pơ Pleiku laĭ anŭn djơ̆ čut. Anŭn yơh jing sa mơta tơlơi ruă. Đưm dih arăng huĭ biă mă. Ƀu hmâo jrao pơsuaih ôh. Ƀing djơ̆ khŏng, djơ̆ đŭt tui anŭn anŭn, jing arăng brơi dŏ pơ gah rơngiao. Kah hăng Jrai ta mơ̆n, gah rơngiao plơi. Hăng ƀing gơñu hyu hmâo mô tô tơlơi anŭn kah hăng teng leng. Gơñu juh teng leng kiăng kơ arăng thâo krăn. Hăng gơñu ur, ƀing djơ̆ đŭt, djơ̆ khŏng anai. Anŭn yơh ƀing ană plơi weh mơ̆ng gơñu. Ƀu dưi jĕ giăm ôh. Kơ yua dah sa laĭ huĭ kơ ƀă, dua laĭ ñu jing čơlom laih. Ƀu dưi tĕk djơ̆ ôh. Tui anŭn, jing ƀing gơñu hơdip tơnap biă. Samơ̆ pơ anai anŭn ta ƀuh pô djơ̆ phung, djơ̆ đŭt, djơ̆ khŏng anŭn, djơ̆ čut anŭn, tơki nao pơ Yêsu Khua, rai jĕ, tŏ tơŭt, hăng rơkâo Yêsu Khua pap ñai brơi. Anŭn ñu laĭ: Tơdah Ih kiăng, Ih dưi pơagaih kâo. Ñu laĭ pơagaih. Kah hăng ta laĭ pơsuaih. Biă dah anŭn yua kơ tơlơi ruă anŭn jing sa mơta tơlơi čơlom. Yua anŭn ñu arăng laĭ pơagaih. Laih dơ̆ng hling hlang hloh dơ̆ng, Yêsu Khua pap mơñai, jrô tơngan tĕk djơ̆ pô anŭn. Tơlơi anŭn jing kŏm biă mă yơh. Ƀu dưi ôh. Samơ̆ kiăng kơ pơsuaih pô anŭn, kiăng kơ pơƀuh pran jua ñu pap ñai, ñu ƀu hơƀak ôh. Ñu tĕk djơ̆ pô anŭn. Ñu jing kah hăng ta lĕ, ñu jing čơlŏm hrŏm hăng pô anŭn, tui hăng arăng lăng lơm rơnŭk anŭn. Anŭn yơh. Ñu laĭ kâo kiăng jing agaih bĕ. Hăng pô anŭn jing tlaih yơh. Suaih yơh. Ñu laĭ mơ̆n kiăng kơ pô anŭn. Sa lĕ ñu pơƀuh, giŏng anŭn ñu pơƀuh kah hăng ñu hil. Yua anŭn mơ̆ng anai lĕ ñu kah, kah kơ pô anŭn. Ñu laĭ lăng hŏ, anăm laĭ gơ̆t gơ̆t kơ hlơi ôh. Samơ̆ nao pơƀuh bĕ kơ pô hơduah. Yua kơ agaih laih, pơyơr bĕ dŭm gơnam kar Môsê pơtăn, pioh ngă gơ̆ng kơ gơñu. Anŭn. Samơ̆ laih tơbiă pô ruă anŭn ƀu hơdơr ôh, ñu ăt pơmư̆ hing hăng bruă anŭn tơl Yêsu Khua ƀu dưi mŭt tah rơđah rơđông amăng kơđông. Yua kơ arăng krăn ñu, arăng hlu nao pơ ñu. Yua anŭn yơh ñu dŏ pơ gah rơngiao kơđông, gah rơngiao plơi, ƀơi anih hông kơđông. Anŭn. Amăng tơlơi anai, ta thâo krăn, tơdah ta hmâo pran jua đaŏ gưt biă mă, ta rơkâo Yêsu Khua pơtlaih, pơsuaih brơi kơ ƀing ta. Kơyua dah rĭm kơ ƀing ta anŭn, tơlơi soh sat ta anŭn jing anŭn răm hloh kơ tơlơi djơ̆ khŏng djơ̆ đŭt. Samơ̆ tơdah ta rơkâo Yêsu Khua sĭt nik, Yêsu Khua amra pơsuaih brơi kơ ƀing ta. Ñu ƀu hơƀak ôh kơ ƀing ta. Ñu tĕk djơ̆ ƀing ta. Ƀing ta ngă hiư̆m pă, kiăng kơ Yêsu Khua dưi tĕk djơ̆ ta. Ta tơkê nao jĕ hăng Yêsu Khua, rơkâo ñu tĕk djơ̆ ta, kiăng kơ pơsuaih brơi kơ ƀing ta. Ñu tĕk djơ̆ ta anŭn lơ̆m ta iâu laĭ hiăp bit hăng Yêsu Khua. Ñu tĕk djơ̆ ta biă mă lơ̆m ta čơkă tŭ dơi drah ñu. Lơ̆m anŭn djŏp mơta tơlơi ruă amăng drơi jăn pran jua ta. Tơlơi bơngot bơngañ amăng drơi jăn pran jua ta. Ta ră hmư̆ bĕ hăng Yêsu Khua. Ta pơƀuh bĕ kơ Yêsu Khua. Hăng sĭt nik Yêsu Khua amra pơsuaih brơi kơ ƀing ta. Lơ̆m rơnŭk anŭn Yêsu Khua ƀu kiăng ôh kơ arăng lăng ñu kah hăng pô pơsuaih gah drơi jăn đôč ôh. Ñu kiăng kơ thâo krăn, ñu rai pơtlaih hăng pơsuaih mơnuih ta. Drơi jăn hăng pran jua, hăng biă mă pran jua ta. Pran jua ta jing agaih, hăng nô hmâo pran, tui anŭn kah drơi jăn ta agaih hăng hmâo pran. Samơ̆ rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo ngă gơ̆ng. Ră hmư̆ hăng arăng mơ̆n. Djŏp mơta tơlơi Yêsu Khua pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Djŏp mơta Yêsu Khua pơsuaih brơi kơ ƀing ta. Ta gir kiăng kơ ngă gơ̆ng, pơư pơang, pơrơđah brơi kơ abih bang mơnuih, kiăng kơ pơư pơang kơ Yêsu Khua. Anŭn yơh, bơni kơ ƀing ta hmâo hmư̆ kâo laih.